baengh orn nyei muonz. Laengz zingh Tin-Hungh. Kuv ziangh hoc mbuo aengx duqv daaih buangh doic gorngv waac. Ndau wuov tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz. Ndau wuov nyei njang hnoi se benx ndau wuov Sabbath day, Saturday liuz Sunday oc, benx weekend. Dauh dauh baengh orn nyei oc, baengh orn nyei jiex weekend. Laengz zingh. Liuz nor mbuo laengz zingh Tin-Hungh mbuo aengx duqv daaih buangh doic nyei. Ih muonz yie gorngv nyei se yie gorngv taux diqv dien ndau wuov sienx fim. Sienx fim naaic mbuo gorngv jiex daaih liuz mbuo aengx gorngv. Mv baac yie gorngv taux janx-daic haeqv mienh nyei jauv, fai zunc mienv nyei jauv. Maaih dauh mienh, maaih mienv buangv nzengc ninh nyei sin. Yiem wuov Ging-Sou, siang Ging-Sou, mienv buangv nzengc ninh nyei sin liuz, ndorm muonz naaic ninh kungx yiem wuov jiex zouv gemh fai biopv janx-daic nyei ndui wuov. Yiem wuov nauc mingh nauc daaih, ziangh hnoi ziangh muonz zorqv la'bieiv guetv ninh ganh nyei sin huv nzengc. Liuz mienh yangh diuh jauv naaic mv haih yangh mv duqv, jiex mv duqv diuh jauv. Ninh yiem bung ndau nor mienh mingh mv duqv. Ziex nzunc mbuo zorqv, maaih mienh zorqv ninh caa ndoh jienv, zorqv limc ndoh jienv, hieh kou kou jienv ninh buoz. Ninh zorqv wuotv hieh kou nauv nzengc, limc cutv dangx nzengc biaux mi'aqv. O, gorngv daaih naaic za'gengh maaih mienv henv nyei niaa. Bieqc ninh mingh zoux ninh gengh mv gamh nziex mienh haaix nyungc ninh, mienh mv noic duqv ninh oc. Liuz naaiv mv baac hnoi Ziouv Yesu Giduc jiex taux naaic cuotv nzangv daaih liuz faaux mbienx mingh liuz, naaic dauh maaih mienv yiem sin nyei mienh aqv, buatc Ziouv Yesu Giduc daaih. Nzoih ninh aeqv, daaih ga'sie tiux jienv daaih taux Ziouv Yesu Giduc nyei nza'hmien gueic njiec, gorngv heuc Yesu Giduc mv dungx zeix ninh, mv dungx hoic ninh nor. O, nyungc mbuo mangc gaax orqc, mbuo zorqv daaih longx hnamv mangc gaax. Wuov deix mienh naaic liemh jiex diuh jauv zungv mv maaih doic jiex. Liuz limc kaux jienv cutv dangx nzengc, hieh kou kou jienv ninh wuotv nauv nzengc. Aeqv, yaac weic haaix diuc Yesu Giduc yietv cuotv nzangv daaih faaux mbienx hnangv, ninh buatc Ziouv Yesu hnangv, ninh zuqc tiux daaih taux ninh gueic njiec daaih, tov heuc Ziouv mv dungx zeix ninh, mv dungx hoic ninh, mv dungx zoi ninh ndortv wuov douz-koiv. Ziouv gorngv naaic gaax ninh, Meih nyei mbuox heuc haaix nyungc? Ninh gorngv, Nyei mbuox heuc Guanh. Guanh se weic zuqc mienv camv gorx yiem ninh. Ninh tov Ziouv gorngv, Meih zunc yie mbuo cuotv nor, bun yie mbuo mingh bieqc wuov guanh dungz. Ziouv gorngv mbuox ninh, Mingh aqv nor. Nzunc hnoi m'guanh mienv naaiv cuotv daaih tiux bieqc wuov guanh dungz, ziangh cin nyei dungz. Zaih tiux bieqc deix dungz, liemh deix dungz, tiux ndortv ndoqc kamx ziem wuom daic nzengc mi'aqv. Liuz dauh ga'naaiv buoz-ndin ca'naaic longx daaih aqv. Orqc, mbuo zorqv norm dorngx daaih jangx jienv gorngv taux mbuo sienx Tin-Hungh daaih mv baac mbuo corc gamh nziex wuov janx-daic, mv maaih doic janx-daic wuov korv wuov. Ok, zorqv norm dorngx jangx jienv liuz mbuo aengx da'nqaang mingh gorngv huaav. Ziouv Yesu Giduc yangh jienv wuom-menc daaih. Ninh nyei sai-gorx mbuo cuotv buatc liuz, waaic waix nyei nauc gorngv naaic janx-daic njoix, mv maaih doic aqv, nauc aqv. Ziouv Yesu Giduc gorngv, Maiv zeiz janx-daic lorqc, yie se dongh yie. Nzunc hnoi naaic, mbuo norm dorngx nor mbuo zorqv daaih mv nzunc nor, yie mv gorngv taux Bide yangh wuom-menc aqv. Nzunc yie gorngv taux, o, naaic loz-hnoi Ziouv Yesu nyei sai-gorx mv baac gamh nziex janx-daic nyei orqc. Ninh mbuo mv baac gamh nziex janx-daic nyei. Liuz nor mv nzunc hnoi lorqc nor mbuo ih zanc sienx liuz Yesu nyei mienh yaac maaih camv nyei oc, maaih camv nyei. Mv gorngv deic-bung mienh yie ganh mv baac maaih ziangh hoc haiz ndau wuov mv nangc maaih doic. Yie maaiz norm biauv lengh lengh wuov jiex biauv hlo nyei, ndau yaac jangv liuz aeqv, maaih nduqc buonc janx nitv fatv diqv dien hnangv. Liuz nor yie maaiz daaih liuz aeqv, nyei hmuangv doic yiem ganh norm mungv. Liuz yie mingh taux norm biauv nor yie bueix naaic, bueix jienv naaic liuz zorc norm biauv. Liuz aeqv, nyei wuov maaih buonc janx yiem naaic biauv-hlen nyei janx ninh gorngv, M'dauh janx-ziouv naaic ninh daic naaic biauv gu'nyuoz. Aa, nyungc yie zungv mv hiuv, yie bueix naaic lauh haic niaa, nyungc haiz maiv doic niaa, nyungc hnangv naaic zoux aqv. Yie zuqc hnangv nor zoux, haiz mv nangc maaih doic niaa nor. Liuz aeqv, yie ziouc hnamv mingh hnamv daaih nyei gorngv yie sienx Tin-Hungh mienh liuz aeqv, haiz wuov biauv-hlen nyei janx gorngv mbuox yie gorngv, M'dauh janx-ziouv naaic daic naaic biauv gu'nyuoz. Liuz yie za'naaic mv maaih doic daaih liuz aeqv, biaux cuotv ga'nyiec gaengh ka'ndau bueix fai bueix nyei cie gu'nyuoz fai. Naaiv yie zorqv daaih hnamv, aa yaa, naaic zunh doz mienh zoux fin-saeng yaac gorngv hnamv Tin-Hungh nyei, yaac hiuv Ging-Sou nyei, hiuv mv nzengc mv baac se hiuv deix nyei liuz nor, yie hnangv naaiv zuqc gamh nziex janx-daic orqc. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, Yo^han Sou 14 zaang 20 yiemc gorngv, Taux nqa'haav wuov hnoi, taux nqa'haav laai wuov hnoi meih mbuo hiuv duqv yie yiem Zaangc Diex gu'nyuoz, meih mbuo yaac yiem yie gu'nyuoz, yie yaac yiem meih mbuo gu'nyuoz. Da'yietv Yo^han da'feix zaang da'feix yiemc ninh gorngv, Yiem meih gu'nyuoz wuov dauh se gauh hlo jiex yiem baamh gen wuov dauh. Yiem Da'yietv Ko^lin^to da'faam zaang 16 yiemc gorngv, Meih mbuo maiv hiuv fai? Meih mbuo nyei sin se Tin-Hungh nyei singx dinc. Zaangc Diex Tin-Hungh nyei Singx Lingh yiem meih mbuo gu'nyuoz. Hnangv naaic, maaih joux Ging-Sou nyei waac yiem wuov haav Ziouv Yesu Giduc mingh buangh wuov dauh Saa^maa^lie Muangx yiem wuom-kuotv hlen wuov, gorngv taux m'deix dorngx, Ziouv Yesu Giduc gorngv, Haaix dauh fu-sux Tin-Hungh, buoqc zaangc Tin-Hungh naaic oix zuqc longc lingh wuonh zaangc, weic zuqc Tin-Hungh se lingh wuonh. Nyei mbuo gorngv mingh gorngv daaih orqc, mbuo zorqv nzutv zunv daaih naaic, Tin-Hungh daaih Yesu, Yesu daaih Singx Lingh, Singx Lingh daaih Tin-Hungh. Naaiv Tin-Hungh, Yesu fai Singx Lingh buo dauh fai yietc dauh mbuo naaic, maaih mienh nzaeng gorngv buo dauh, maaih mienh gorngv yietc dauh. Hnangv haaix se baac maaih mbuo gorngv ninh naaic zoux Ziouv yiem mbuo gu'nyuoz. Aeqv, mbuo corc aengx gamh nziex gorx janx-daic mv fungc aqv. Mv maaih doic gorx janx-daic mv fungc aqv naaic. Fun daaih naaic, mbuo fungc hnangv nor, mv gorngv haaix dauh lorqc. Mienh yaac zeiz, yie ganh yaac zeiz. Naaic zoux haaix nyungc ga'naaiv zuqc hnangv nor gamh nziex janx-daic dongh wuov yiemh gen yaangh gen wuov dauh Ziouv wuov, ninh zeix maanc muotc wuov dauh Ziouv yiem mbuo naaic, mbuo corc aengx gamh nziex janx-daic nor. Yie funx daaih naaic mbuo gengh mv gaengh maaih sienx fim oc. Sienx fim gengh mv gaengh gaux longc yietc deix. Se gorngv hnangv naaic mbuo zungv mv maaih doic janx-daic nor, aav dangh maaih dauh mienh doix zuqc mienv bieqc ninh mingh liuz aeqv, ninh qiemx zuqc daux gaux heuc mbuo mingh zunc mienv aqv. Mbuo mv maaih sienx fim gaux longc nor, ziangh guanh nyei mingh zunc aqv. Dangh aeqv, dauh mienv tiux cuotv wuov dauh baengc mienh daaih liuz aeqv, aengx tiux bieqc mbuo naaiv hnangv naaiv zoux. Maaih deix zinh ndaangc yie caux jienv dorh yie sienx Tin-Hungh wuov dauh fin-saeng, yie mbuo duqv mingh ziex norm dorngx daux gaux, za'gengh maaih deix naaic mv maaih sienx fim yaac gan jienv mingh orqc. Nzauh mingh taux wuov daux gaux zunc mienv cuotv, wuov dauh mienh liuz nzauh hnoi naaic cuotv daaih liuz mingh bieqc ganh dauh mingh. Aengx nzauh bieqc zuqc m'sieqv dorn mingh liuz, m'sieqv dorn gorngv waac naaic haiz hnangv m'jangc dorn nyei qiex nor nzunc naaic. Nzunc zuqc aengx zunc nzunc, aengx tengx dauh m'sieqv dorn zunc nzunc aqv. Mbuo nyei, mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh naaic mbuo zuqc maaih sienx fim, maiv dungx gamh nziex. Yie laengz zingh Tin-Hungh ndau wuov, yie gorngv taux yie yiem norm biauv, domh biauv huaang-huaang nyei, ndau wuov nyei, yie ganh nduqc laanh mienh hnangv. Liuz aeqv, Yiem jienv naaic liuz haiz mv maaih doic nor, yie daux gaux. Yie daux gaux, yie mbuox Ziouv gorngv, Aav, Ziouv aac, naaiv yie haiz Janx gorngv mbuox yie, mv norm biauv mv dauh janx-ziouv ong ninh daic naaiv gu'nyuoz biauv. Liuz nor yie haiz mv maaih doic niaa, Ziouv aac. Ziux wuov funx daaih nor, yie sienx Ziouv nyei mienh naaic zungv mv horpc zuqc hnangv naaic gamh nziex. Liuz aeqv, mv baac yie tov Ziouv guangc nyei zuiz. Tov Ziouv guangc nyei zuiz. Ndau wuov yie weic mv maaih sienx fim, weic gamh nziex janx-daic naaic, naaic zungv mv horpc aqv. Naaic Ziouv guangc nyei zuiz bun yie ndau wuov nyei daamv hlo daaih, weic zuqc Ziouv nyei waac gorngv Ziouv zanc-zanc caux yie yiem nor. Yie daux gaux liuz aeqv, daux gaux liuz yie dengv Yesu nyei mbuox zunc. Daux gaux liuz aeqv, zunc dongh naaic gamh nziex norm eix leiz cuotv. Nzauh yie zunc norm eix leiz cuotv mi'aqv liuz aeqv, nzauh yie haiz ok aqv, haih bueix duqv aqv. Mv gamh nziex, mv gamh nziex mv baac caux se oix zuqc aengx zorqv wuov Janx zunh doz wuov daaih bungx jienv. Janx zunh doz wuov yie zorqv daaih bungx jienv ninh ziangh muonz nyei zunh, zunh baac yietc nzunc liuz aav dangh ninh aengx zunh bieqc ganh norm. Ndau wuov yie bungx mv dauh fin-saeng Billy Graham nyei doz, ziangh muonz nyei muangx, tengx duqv camv nyei. Liuz lorz nor mbuo maaih ziangh hoc mienh gamh nziex. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh naaic maaih deix mv maaih doic janx-daic nor zorqv Ging-Sou daaih qam jienv bueix. Naaic yaac weic sienx fim yaac tengx duqv nyei. Liuz nor, maaih deix aeqv, dorh ziepc nzaangc jaax daaih lorngx jienv la'kuotv. Fai zorqv ziepc nzaangc jaax daaih wuov ndiux jaang wuov faix nyei wuov daaih nanv jienv bueix njormh. Naaic yaac longc sienx fim tengx duqv nyei. Liuz nor, mv baac ndau wuov nyei, hnangv gorngv mbuo zorqv daaih longx-longx nyei funx longx-longx nyei hnamv nor, Ziouv Yesu Giduc naaic ninh yiem mbuo, liuz mbuo mv horpc zuqc gamh nziex. Liuz mbuo se gorngv mbuo za'gengh haiz gamh nziex gau niaa nor, mv maaih doic gau nor, mbuo daux gaux. Mbuo daux gaux tov Ziouv nor, daux gaux liuz nor za'gengh haiz tengx duqv camv nyei oc. Za'gengh daux gaux liuz nor mbuo gengh haiz ndau wuov nyei gamh nziex nyei jauv naaic gengh haiz mingh nzengc mi'aqv. Nzunc baav nor se haiz gaax mingh mv nangc nzengc, mv baac se haiz yiem duqv aqv. Hnangv nor, laengz zingh Tin-Hungh naaic zien-zien naaic dongh wuov Saadaan fai dongh wuov pa'li pa'laaix nyei, mbuo gorngv, wuov heuc nyiec zienh maah, nyiec zienh. Ga'nyiec gaengh ka'ndau nyei mienv daaih haeqv mbuo, daaih gorngv nduov mbuo, gorngv nduov mbuo nyei m'nqorngv-famv gorngv meih gengh oix zuqc gamh nziex oc, meih naaic gengh mv gamh nziex naaic mv zeiz loh. Naaiv njiec qaqv gorngv nduov mbuo liuz, mbuo daaih gamh nziex gauh oix daic nyei. Mv baac mbuo dengv Yesu nyei mbuox zunc naaic norm gamh nziex nyei eix leiz biaux. Liuz mbuo tov Tin-Hungh caux mbuo yiem naaic, daux gaux liuz naaic mv maaih gamh nziex. Naaiv ih muonz yie gorngv taux nyei se gorngv taux dongh mbuo sienx liuz Tin-Hungh mv baac mbuo caux se maaih dongh naaic mv maaih doic janx-daic, mv maaih doic janx-daic norm eix leiz naaic, mv hiuv duqv zoux haaix nyungc. Mbuo sienx liuz mv baac caux se aengx maaih nyei. Liuz mbuo nyiemc mbuo ganh faix bun Ziouv liuz mbuo daux gaux tov ninh tengx naaic, ninh tengx mbuo, tengx duqv nyei. Liuz naaiv yie buatc Janx, ndau wuov naaiv deic-bung nyei Janx-Meigaa, ndau wuov zoux, ndau wuov nyei, zoux wuov janx-daic nyei cinema fai janx-daic nyei movie wuov orqc, แสดงหนัง wuov, zoux daaih janx-daic naaic jiez sin daaih mingh ngaatc mienh. Wuov, nzunc hnoi nor naaic, dongh wuov Catholic nyei sai mienh fai dongh wuov nyei fin-saeng maah, Catholic nyei fin-saeng aeqv, janx-daic daaih zunc ninh, oix ngaatc ninh. Aeqv, ninh zorqv ziepc nzaangc jaax nanv jienv. Ninh zorqv ziepc nzaangc jaax nanv jienv, zoux haeqv janx-daic. Aa yo, janx-daic zungv, ninh nanv jienv ziepc nzaangc jaax nor, ninh nyapc mv nyapc nyei gorngv haaix nyungc mv hiuv lorqc, ninh daaih daux gaux mv bei. Janx-daic taux daaih zorqv ninh nyei ziepc nzaangc jaax wuotv nauv, zoi guangc mingh zorqv ninh ngaatc daic mi'aqv. Dongh wuov mbuo nanv, mbuo zorqv ndiangx, mbuo zorqv ndiangx gaqv daaih zoux daaih fai norm ziepc nzaangc jaax, Aa fai dongh mbuo longc jiem zoux daaih wuov norm ziepc nzaangc jaax ndiux jaang wuov naaic, naaic mv tengx mbuo oc. Even yie gorngv taux liemh Ging-Sou, Ging-Sou naaic Tin-Hungh nyei waac naaic yiem naaic zeiv hnangv. Mbuo zuqc jangx jienv gorngv Tin-Hungh nyei waac naaic oix zuqc yiem mbuo. Tin-Hungh nyei waac yiem mbuo naaic, Tin-Hungh yiem mbuo. Se gorngv meih sienx naaic Ging-Sou, meih sienx gorngv naaic buonv Ging-Sou naaic zeiv naaic, lorngx jienv naaic haih tengx duqv meih nor, oix zuqc faix fim nyei. Weic zuqc naaic zien nyei Tin-Hungh nyei waac yiem naaic, mv baac naaic benx batv benx matc fiev njiec naaic zeiv mingh. Liuz bun mbuo zorqv daaih liuz dapv jienv mbuo nyei hnyouv. Liuz Yesu, mbuo sienx gorngv Yesu yiem mbuo nyei hnyouv. Mbuo mv zeiz gorngv naaic Ging-Sou naaic, naaic buonv Ging-Sou naaic ninh haih jiez sin daaih tengx mbuo mborqv janx-daic naaic ninh mv jiex oc. Ging-Sou ninh mv jiez sin oc. Ninh nyei waac yiem naaic gu'nyuoz naaic mbuo zuqc zorqv naaic waac cuotv daaih dapv mbuo nyei hnyouv, weic zuqc Yesu, Zaangc Diex Tin-Hungh gorngv, Yie oix fiev jienv yie nyei leiz-latc yiem ninh mbuo nyei hnyouv nor wuov. Dongh naaic aqv, zorqv naaic Ging-Sou waac dapv jienv mbuo nyei hnyouv liuz, nzunc Tin-Hungh yiem mbuo liuz mbuo mv zuqc gamh nziex. Se gorngv janx-daic daaih haeqv meih liuz meih zorqv Ging-Sou daaih mingh mborqv janx-daic mangc gaax zuqc nyei fai oc. Meih mv longc sienx fim liuz meih zorqv Ging-Sou daaih mingh mborqv janx-daic mangc gaax zuqc janx-daic fai mv zuqc. Mv zuqc. Liuz naaic, ndau wuov, yie se hnangv nor gorngv, ih muonz nyei buonc se yie gorngv taux ndau wuov nyei daamv faix mv maaih doic janx-daic norm eix leiz. Liuz nor mbuo daux gaux, qiemx zuqc daux gaux camv nyei. Yie mv baac za'gengh mv maaih doic, zinh ndaangc yie mv baac gengh mv maaih doic camv nyei. Liuz nor ih zanc nor se aengx haiz ga'maaih diqv dien daamv. Hnangv nor liuz mbuo qiemx zuqc Tin-Hungh tengx. Laengz zingh. Tov Tin-Hungh ceix en ceix fuqv. Mbuo zuqc daux gaux nyei oc. Se gorngv mbuo haaix dauh mienh muoz-doic qiemx zuqc daux gaux, hnangv yie gorngv nor, mbuo nyei, mbuo maaih wuov, doix zuqc hnangv gorngv m'sieqv dorn benx sin-yienc mv haih dingh, yaac gunv heuc daaih duqv. Doix zuqc hnangv gorngv ndau wuov nyei dorng jienv jaa liuz lauh aqv, yaac haih maaih gu'nguaaz nyei, mv baac mv haih maaih, heuc daaih duqv. Mbuo lomh nzoih tengx jienv daux gaux, lomh nzoih longc sienx fim. Liuz mbuo maaih haaix nyungc baengc, maaih hnangv mienh Janx-Meigaa gorngv cancer ni, haaix nyungc baengc ni, maaih naaic gunv heuc daaih naaiv. Yie oix longc hnyouv nyei, longx hnyouv nyei caux jienv lomh nzoih longc sienx fim daux gaux. Dongh yie nyei sienx Tin-Hungh daaih nyei ziangh maengc duqv jiex daaih yie gengh buatc mv deix jauv naaiv za'gengh Tin-Hungh zoux gong, zoux mbuoqc horngh nyei sic camv nyei. Mv zeiz gorngv yie haih zoux, mv zeiz gorngv meih haih zoux, mv baac mbuo maaih i dauh dongh fim horpc eix gapv hnyouv daux gaux, Tin-Hungh oix dau mbuo nyei daux gaux waac hnangv nor. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Tin-Hungh ceix en ceix fuqv bun mienh muoz yietc zungv dauh dauh duqv muangx, duqv haiz, duqv buatc nyei caux duqv share nyei. Tin-Hungh ceix fuqv bun meih mbuo njien-youh baengh orn. Norm ziangh hoc tov Tin-Hungh beu jienv, mv gunv meih mbuo haaix dauh mienh muoz-doic mingh haaix bung haaix louc, Tin-Hungh nyei hungh buoz nzie jienv beu goux jienv, mv bun maaih haaix nyungc waaic sic daaih paanv taux, mv bun maaih haaix nyungc hiuang orqv daaih fatv taux meih mbuo nyei ziangh maengc. Tov Tin-Hungh norm ziangh hoc goux jienv hnangv mienh gorngv nor, mbiungc hlo daanh mv zuqc, nzaaux hlo daanh mv taux, mv zuqc mbuo. Laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh ceix baengh orn oc. Aamen.